Ингир ашхы болсун, багъалы къараучула, «Миллетибизни ашхы адетлери» деген бериуюбюзню башлайбыз. Бизни халкъыбыз ариу жерледе турады. Анга кёре миллетибизни ашхы ариу адетлери да кёпдюле. Алай эсе уа атчылыкъ жумушха бизни ата-бабабыз эртдеден бери да аны бла, атчылыкъ жумуш бла жюреклери байламлыды. Эртде ата-бабабыз кюрешген ашхы ишни уа жаш тёлю тохтаусуз бардыргъанына анга барыбыз да бек къууанабыз. Анга шагъатлыкъды ма аллыбызда кюнледе боллукъ ат бла байламлы кёрюнюч да. Биз аны юсюнден ушакъ этерге атчылыкъ жумушну бардыргъан адамланы эмда «Къарачай Хорс» ассоциацияны ишчилерин чакъыргъанбыз. Аны бла бирге конзаводха тамадалыкъ этген адам бюгюн бизни студиябызны къонакъларыдыла. Алайды да, Хапчаланы Абу Юсуф бюгюнлюкде конзаводха тамадалыкъ этеди. Ма бу жумушну алайда этгенигизни баш магъанасы не затды? Быйыл жумушубузну бардыргъаныбыз некди десегиз, экинчи кере этебиз. Былтыр «Къарачай Хорсдан» жашла келип, элде адамла къошулуп, кесибиз биринчи кере этген эдик. Конзаводну кесини ичинде. Конзаводда неге этебиз десек, бурундан да келген, 30-чу жыл этилген конзаводду ол, «Къарачай» конзавод деп аталып тургъанды. Ма бюгюннгю кюн кърал конзавод болуп, республикада да эм Эресейде да жангыз бир конный завод бар. Ол да «Карачайский». Сора аны сыйын кётюрюучю, къарачай атны сыйын кётюрюучю, ма аны ючюн башлагъанбыз биз ма бу жумушну. Къаллай атла болуп тургъандыла анда? Сора къарачай атны бюгюнлюкде да ишин тохтаусуз бардыргъанына, къайдам, кёчгюнчюлюк, аны тышында къазауат да ортагъа кире тургъанлай да, бюгюнлюкде къарачай атны аты мийикдеди. Ол не бла байламлыды, сиз ангылагъаннга кёре? Ол байламлы нек болады? Адамла, эм бек да атны кюрешген, атны халисин билдирген, атны этген адамла ол, бурундан да ата-бабаладан келген къартларыбыз тутханла атны. Быйыл дегеним, быйыл да ма бусагъатда аны башлай турабыз да. Ма бу этген болгъанда жаш адамла, тёлю къошулгъанды. Къарт адамларыбыздан къалгъан да адет атха къараргъа. Эм да къарачай ат бурундан да айтылып тургъанды да, игиди. Именно бу таугъа жарагъан, прокатха жарагъан деп макъталып тургъанлыкъгъа, Минги таугъа биринчи чыкъгъан бизни къарачай атыбызды да. Сора миллетибизни атын айтдырыучу, немебизни атын айтдырыучу барды да бизни атыбыз. Аллах бизге бу атны берген эсе, муну къарыуун, муну селекциясы, муну несин да бардырып, миллетибизге, бизден къалгъаннга, бизден келген тёлюге берирге керекбиз биз ма муну. Алайды да, «Къарачай Хорс» ассоциацияда бюгюнлюкде кёп таулу жаш барды, аланы жюреклери бла атчылыкъ жумушха берилгендиле. Ол ассоциациядан талай жаш бюгюннгю бизни студиябызны къонакъларыдыла. Аланы бири бюгюнлюкде Римгорка элге да тамадалыкъ этген Ёзденлени Таулан. Таулан, биз сени бла былай кёп тюбеше турабыз, не ючюн десенг, ат бла байламлы кёп жумуш бардырасыз. Аны тышында конный переход, конный пробег, не зат бла байламлыды ма бу жолда тутхан жумушугъуз? Бюгюн кюн ма къарачай атлы конзаводну директору да айтды, экинчи кере этебиз бу немени. Хар жыл сайын атла къошулуп барала, атла кёпдюле. Ассоциацияны жумушундан айтсакъ, ассоциация 2017-чи жыл къуралгъанды. Биринчи жашла ма кеслерини тириликлери бла жумушну башлагъан эле, бюгюн кюн Эресейде къагъыт алып, белгили министерстводан, Министерство сельского хозяйстводан именно «Къарачай Хорс» ассоциациягъа ат алып бу жумуш берилгенди. Сора ол себепден бизни жумушубуз олду. Бюгюн кюн къарачай атлы атланы не къадар сынарча, белгили этерча, и бютеу ма жылны ичинде не тюрлю атха да биз оюм, чоюм, чабыу, ма бу жолча выставка къурашдырыргъа излейбиз. Ол себепден ма переходла юч кере болдула уже. Выставка да, Аллах айтса, ма экинчи кере болады. Выставканы да магъанасы бир да уллуду. Бюгюн кюн ат тутхан адам кёпдю. Сора сайлап ма бу выставканы да 2020-чы жыл, 2021-чи жыл туугъан атлагъа этебиз. Аны магъанасы да бир да уллуду. Бюгюн кюн ол ат ёсдюрген адамла ангылагъан этеле. Жаш заманында атны мындан ары къаллай немеге бурургъа, чабыучу атын боллукъду, или ат именно къарантхасы бла джумушхамы къарарыкъды. Сора ол себебден магъанасы бир да уллуду былай немени да. Айтханымча, ма переходлада уже уллу атла сыналала, ала уже джол бла да сыналала, алайда башха тюрлю болады. Бу джол чисто чырайы бла, къагъыт чоту бегигени бла, анга кёре сыналады атла. Сора бу джумушну этген заманыбызда бютеу болгъан районубуздан адамла барла, къарарыкъ адамла, тинтирик адамла. Бюгюн хар райондан къарайла, атланы тинтеле. Ол себебден биринчи, экинчи, ючюнчю орун атлагъа бериледи. Сора ол себебден анга кёре саугъаны алала, ма директор сагъынмай, неме этмей къойгъан, ёч бериледи. Биринчи оруннга да, экинчи оруннга да, ючюнчю оруннга да. Ол да адамгъа иги болады, себеб болады ат бла кюреширге, мындан ары да атны бетин чыгъаргъа. Алайды да, былай, мен ангылагъанча, атны тутар ючюн къыйынды, атха къарагъан. Алай а керти, орусча айтсакъ, патриот, джерин, джуртун, миллетин, адетин сюерге керекди. Ат джумушну бардырырча, аны айтханыбыз а, аллай ишге джюреклери бла берилген атчыларыбыз бюгюнлюкде джаш адамланы ичинде да кёбдюле. Аланы бири Къобанланы Сослан. Сослан, ма бу джумушунгда не зат ангылайса сен, бу ат тутаргъа нек керекди къарачай таулу эр кишиге? Салам алейкум, Зумрат. Ат тутаргъа бизге аны ючюн керекди, ол бизни къаныбыздады. Миллетибизде болгъан затды. Бизге дерчин келтирген затны биз энтда да ёсюб келген тёлюге берирге керекбиз. Бизни ишибиз, джумушубуз ат тутханланы ичинде атланы сайларгъа игисин, атланы атлагъа къошаргъа игисин сайларгъа, чыдамлылыгъын, джюрюгенин, атны не кючю бар эсе, аларын чыгъарыб, иги атланы къагъыт бла бегитиб, къайдам, ёсюб келген тёлюге бизни къартларыбыз не затны бериб джетдирген эселе, биз да ёсюб келген тёлюге джетдирирге керекбиз деб алай сагъыш этеме. И бюгюннгю кюнде иги атланы бери айырыб, къагъытын бегитиб, къайдам, именно Къарачай Хорс организация ол зат бла кюрешеди, атланы игиден иги этерге. А ат тутаргъа бизни барыбызны да къаныбыздады. Атха минмеген адамны атха миндирсенг да, къанында болгъан адам минди да кетди. Ол айтханым, атны тутаргъа да керекди. И келгенича ёсюб келген поколениягъа тутаргъа керекбиз. Тазасын, именно къагъыт бла атны тазасын айырыргъа кюрешебиз. Сослан, биз кёрген, ма бу кёрмючлени тышында, джолоучулукъда сен да бардынг, ма бу атла бла байламлы переходда да, пробегде да. Сен къарачай тукъумлу атынга миниб баргъан заманда не зат эслейсе сен аны юсюнде? Мен керти ёхтемленеме, къууанама къарачай атны юсюнде барыргъа, миллет ичинде, къарнашларым ичинде. Аллай джерде барсанг, кесинги къарыуунгу да сынайса, атынгы къарыуун да сынайса, башха атланы да кёресе, джюрюгенлерин да, халлерин да. Сора баргъан заманда да тизгин болуб джюрюрге юретелле тамада къарнашларыбыз, джыйыныбызны тамадасы тизгин болуб элтирге юретеди. Биз да дальше айтыб, къайдам, джолда атлыла къалай джюрюрге керек эсе, аны юретирге кюрешебиз. А баргъанны магъанасы бек иги, миллетге джараулу джумушха санайма мен. Энди былайда къуру атны кесин сыйын мийикге чыкъгъаны бла къалмай, атны кючю бла бизни ариу эрттеги адетлерибиз да ачыкъланады деб акъылым алайды. Не ючюн десенг, джолоучулукъда да белгили болады, ариу адетибиз кёрюнеди, тамада къалай барады, тизгин-тизгин барады. Гитче уллугъа сыйыннган, уллу гитчени кётюрген, гитче уллуну сыйын кёрген, аны бла бирге ма бу ариу адетлерибиз мындан ары да тохтаусуз барсынла. Бюгюнлюкде энтда да атчылыкъ бла кюрешген джашларыбызны ичинде джаш адам болса да, Тебуланы Али. Али, къаллай атха санайса къарачай атны, сора ма быллай выставка, кёрмюч не затха керекди? Мен ангылагъаным аны юсюнден, ну, биринчиси къарачай атны юсюнден айтайыкъ. Ата-бабабыздан келген атды ол. Ата-бабабыз бизни хаманда мал бла, къойла бла, бары бла да кюрешиб тургъанла, атла бла кюрешиб. То есть, дуния бла бир заманны ичинде ол барды, къайдам, 100 000 джылла бла зат келип тургъанды ол. Атларыбыз бизни игиден игиге, игиден игиге барып тургъанла хаманда. Сора бизни ата-бабабыздан къолубузгъа келип тюшгенди ол. Къайдам, бюгюн кюн джашауунда, не, кишиге да секрет тюлдю, бир тюрлюрек болгъанды. Хар ким бир тюрлю джашаугъа айланнганла, сора атла бла киши кюрешмесе, атыбызны, къайдам, ол бизни народный достояниебизди именно. Аны бла киши кюрешмесе, биз аны потерять этерге боллукъбуз. Сора именно кесибизни атыбызда, кесибизни джерлерибизге кёре, къайдам, таулада джюрюген аллай атды. Ма бу 26-чы октябрда боллукъ кёрмюч. Неге керекди ма джаш тёлюге, сен ангылап? Джаш тёлю ангыларгъа керекди ат къаллай болгъанын. То есть, дуния бир джерде кёрелле, къайдам, интернетде кёрелле хар ким атланы, хар ким ангыларгъа керекди къарачай ат къаллай болгъанын. Къайдам, Къарачай Хорс ассоциация именно хар кимге ангылатып, селекция этип, этген заманларында, бонитировка этген заманларында хар атха кесини классын придавать этген этеди. Сора биз чемпионну выделять этгенибиз болса, анга кёре джаш тёлю да ангыларгъа керекди, ма мунга кёре ат къураргъа керекди деп. Именно выставка джаш атлагъа неге этиледи? Потому что нагрузканы ала неме эталмайла, туталмайла, къайдам, киши узакъ джолгъа урургъа келмейди аланы. Сен кесинг ат тутамыса, къалай къарайса атха? Ат да тутабыз, хо. Къайдам, хар ким къарагъанча, биз да къараргъа кюрешебиз, селекция этерге кюрешебиз постоянно. Къайдам, талай джылкъы да барды. Сора къарап, ата-бабабыздан келген джумушну тутаргъа кюрешеме мен да. Абу Юсуф, бюгюнлюкде ма бизге къарагъан адамлагъа былай къаллай чакъырыу этерге боллукъсуз? Бу боллукъ, аллыбызда боллукъ кёрмючню юсю бла. Аллыбызда боллукъ кёрмючде бек, былтырча биринчи орун алгъаннга, экинчиге алгъаннга, ючюнчюге алгъаннга бек сый берип, бек ма Къарачай Хорсну атындан грамотасы боллукъду. Андан сора Минсельхоздан грамота боллукъду. Ол грамота болса, анга кёре аты, немеси, сыйы кётюрюллюкдю, немеси боллукъду. Конзаводну кесинден да ачыкъ-ачыкъла премияла бергенча беребиз, биринчиге, экинчиге, ючюнчюге, былтыр да берилген эди. Аллах айтса, быйыл да ол немени этерикбиз. Аны юсюне келген къонакъларыбызгъа аш-суу салынныкъды. Аны юсюне былай сабийлеге, ишге да кесибизча этерге деп турабыз. Неме, тайчыкъла саллыкъбыз. Былай джууапха тюз къайтаргъаннга, атны юсюнден тюз хапар айтханнга, къайдам, бир стишок айтханнга, эшге дегенча, былай сабийни да, миллетни да, уллуну да былай неме этерча, аллай акъылыбыз, аллай муратыбыз барды, Аллах айтса. Таулан, Къарачай Хорс ассоциацияда ишлегенле бу джумушха къалай хазырланадыла? Бу джумушха хар джыл сайын да 1-2 ай хазырланабыз. Бу джыл да алайыракъ хазырланабыз. Хазырланнганыбыз неди? Ма сиз айтханча, миллетге ачыкълап кюрешебиз бу джумушну магъанасын, бу джумушха нек къошулургъа кереклерин, и мындан ары да къалай ангыларгъа кереклерин адамла. Сёз ючюн, кетген джыл 60 атлы бар эди. 60 ат иелери атларын кёргюзтген элле, ариу, яхшы, аланы ичинден сайланнган элле. Бюгюн кюнде бир 40 ат джазылгъанды. Сора, къайдам, айтырыбыз, тилерибиз: къошулугъуз, кёргюзтюгюз атыгъызны, башха атлагъа къарагъыз. Ол не джаны бла да хайырлы болгъан болмаса, хатасы боллукъ тюлдю. Сора кетген джылда, къайдам, къауум адам, бизден тамада адамла, неме, мурат этген элле, сёз ючюн. Хар джыл сайын ма ахыр шабат кюнюнде бу айны быллай джумуш этерге. Сора ол себепден, Аллах айтса, бу джумуш барып турлукъду, Аллахны кючю бла. Биз да кесибизни къолубуздан, ма ассоциациядан не къаныбызны, не немебизни аямай кюреширикбиз. Муратыбыз да алайды. Миллетден неме да табабыз, махтау да табабыз. Аллах разы болсун алагъа. Чакъырабыз, къошулугъуз. Къуру атчылагъа болмай, уллу праздник да боллукъду. Аллах разы болсун. Сослан, былай къарап, адамла да былай таукел къошулурча не зат айталлыкъса, былай адамлагъа къаллай чакъырыу этелликсе? Къарачай Хорс организация этген кёрмючню Аллах тюзюча этип, къууандырырча, хорлагъанланы да, миллетни да разы этерча этерге Аллах буюрсун. Эм биринчиси, тюзюча этилинсе, миллет ол сагъатчыкъда джюреги бла разы болалла, этген ишинге себеп неме берелле, разылыкъ берелле. Эм биринчиси, Аллах барыбызгъа да, ма айтханым, тюз этерге буюрсун джумушубузну. Биз джумушубузну тюзетерге кюреширикбиз. Джаш да, къарт да, барыгъызны да чакъырабыз. Келигиз кёрмючге. Гитчеге да, уллугъа да игиди. Али, былай къарап, кесингча джаш адамлагъа не зат айталлыкъса, ат бла кюреширча, ма быллай выставкалагъа, быллай кёрмючлеге да къатышырча? Хар миллетни, мен ангылагъанда, кесине багъалы тутхан заты барды. Бизни ол атды, малды, къоюбуз, тауларыбыз. Сора биз анга тутаргъа керекбиз, къараргъа керекбиз, аны сыйын чыгъара билирге керекбиз. Аны барын айтханым, кесимча кибик джаш адамлагъа, къайдам, келигиз, тутайыкъ, къарайыкъ, кюрешейик. Биз этмесек, киши этерик тюлдю бизден сора. Сау болугъуз, джашла, келип студиябызда быллай магъаналы ушакъ этгенигизге. Мындан ары да ма бу джумушда бет джарыкълы болуп ишлерге Аллах сизге кюч, къарыу, саулукъ да берсин. Багъалы къараучула, сизни энтда да бир кере эсигизге салыргъа излейбиз. Бюгюннгю бизни ингирги къонакъларыбыз, ала Къарачай Хорс ассоциацияда ишлеген джигит джашла эмда бюгюнлюкде конзаводха тамадалыкъ этген Къапчаланы Абу Юсуфду. Алайды да, бизни ариу тауларыбыздан, миллетибизни ашхы ариу адетлеринден, залим, чыдамлы, ариу къарачай атыбыздан Аллах бизни, халкъыбызны айырмасын. Эфирде уа заманыбыз муну бла бошалады. Сау къалыгъыз, эсен тюбешейик.